el sonido del acero. Cada noche, a la misma hora, se escuchaban pasos metálicos entre los escombros. Pensamos que eran restos de equipo militar viejo, hasta que vimos las huellas. No eran de botas, eran garras de hierro. Una noche uno de los nuestros desapareció y al día siguiente solo encontramos su placa de identificación fusionada con un pedazo de metal derretido.